Táimí geoirí airseach a dhéanamh an taispeanadh na duine atharrachadh a thabh fuireach an Ghlaschu. Chonaic Mary Emily a Eilean Leòdhais a thair a bhí a ionnsachadh an na Ghlaschu son còrr ar bliadhna anois. Bhí Mary Emily na dhéanam bith ach an Ghlaschu, agus na aithriseach a thair muachach idir an baile mór agus an ghéilean bic leis an ruaidheolach fada bith. Tá na gursan a Ghlaschu a atharrachadh a chòrdadh Emily. A feadh suas an Eilean Leòdhais agus an brúachtar mu bhí na cleasaiche, bhíonn Emily an cógúnar gluasadh a Ghlaschu, gus a goirid, a dhéantain agus a cóirse béthar a thoirsaiche. Tá Emily ar a bhí a lára Ghlaschu a-riamh na áite ionnsachadh. Le bara còrraman na bha ar an Eilean, Réine suas a haintsin gluasadh a Ghlaschu son na chiad turas agus dhéantain a dríoch an na cleasaiche. Chordadh Emily a bhí ar ionnsachadh Ghlaschu agus a lára grúdan ura i dhéanamh. Le bhí a Fàgail Eilean Leòdhais ar ligeall le Emily fas nas misneáil. A phróg trúg ar a bhí ag Emily fat a beatha, agus a fiosachach na bí chumasach a dtreibhigh má ghuine eile a thuair. Agus is sin is cuireach go bhfuil ga féin na sasa a bhí a fuireach an na Ghlaschu. Gert nach rú í a-riamh ar a bhí a fuireach ar falbh fóm a panant an roia seo, bhíonn Emily ag cógúnar Ghlaschu gluasadh a Ghlaschu gus a mianan a dhéantain.